Idwan ay gay na ayadam ngan bugaw di babarkada ay bumalaka tamapit jamin ka inta ku sabten siyang dinamnama adikan man paabak isan problema kupay din ka na yun ay bagbagam ay Texas ka ay nataraki ka ay sik ay manturay sanbiag mo ay sayay ay Adaw yang kay maray mayugan ta nuwaray dumtensi nadagsanay problema ngamadambay bayagan tan mataynan ka tan dinay biyag taku ka manasay biyahina Ikiat mon matamad aduy may dambanagay may mayat no sinay sigudam tanu maminsan din napaayam din manglukat simpan di pansaya atan ibigam may kapsat na yang gay nawak gatang kaut man namasang kaut mansukat tasabatan kan barbaroy namnama at aduy maipaay din ay biyagan sik ay tanadi ka nagbay ay mangnum sinapalabas mo ay kasusumsum magay mabalin sinanggay nakdum din namnama wala sin madama dadala sa may kapsat turasay manubat magay malpas muruwatan manmukmukiyat bakun importante dinay sukbaan ta dinang nang runa din bumangunan ta itakdag mo gayem nayang gaynas dem madaduy na agum may banagaya magem kasapulan tanah sinkataguan ta siya'y nawat ang tapos ng rabaw di daga ay siya Alam kanan patli ay mansurinder ka bakano galing di say gurut sa ay siya no kabuy ka ay tan kabuy ka ay tan itulok mo ay matay nan